No nii, me saime siukse paki, või ma sain siukse paki õigemini. Süüa, see on selle krapsude video peale, paljudele meeldis krapsude video. Ja siis... Liplikus tuli mu käe peale, vaata. Ükskord päev langis mu kõrva peale, see hästi suur. Ja siis teeme selle pakki lahti, vaata, mis snäkki meile pakuti. Ehk siis, kui mu lemmikkrapsu enam pole, seda läisi. Kaunis. Viisakas, väga viisakas, leblikas. See leblikas oli siia. Äärmiselt viisakas, leblikas. Andke andeks, et ma olen ilma särgita, sellepärast, et mul jõle palav hakkas siin metsa vahel. Mul polnud T-särki kaasas õiget. Kõik olid liiga pikad riided. Ja siis siuke pakk. Selle lasen pärast kiirendusega mul selle lahti tegemisega. Nii, oho. Siin on kohe terve komplekt. Ma peab teha, kas seda näha ka. Ju seal on enam. Tada, nii hakkame esimesed pihta. Kõigepealt on velleke. Koostisosad bataat, neitsi oliiviõli, sibul, küüslauk, palsami jäädikas, mustpipar, sool, vahe, põllumajanduslikult toodetud OÜ süük Viljandimaalt. Ökovärk, jah. Ökovärk, siuksed krõpsud. Väike tükk kilet on ka, aga ehk ei ole hullu. Ma ei tea, võib-olla see pakend on sees ka tegelikult kilekihiga, et kuidas see on. Nii, aga proovime järgi. Esimene on pehmed. Vau. Pehmed, mitte krõbisevad. Aga maguskartul mul on alati meeldinud grillitult, röstitult karride padade sees. Päris hea. Niuka mahe ja maitse on. Pole nagu väga tugev. Soolane, natuke meenutab kuivatatud selle sammust mangot ja neid asju, mis nagu on ehk siis väga mõnus. See on nagu mango ära soola. Jah, põhimõtteliselt kuivatatud mango, aga soolane. Täitsa mõnus. Nii, see siis oli velleke. Bataadineksid. Järgmine on väekas. Lillkapsapaprikaneksid. Kõigil on väga toredad siuksed nagu Ben & Jerry's karbid. Väga kenad siuksed ökovälimusega muidugi. Nii, väeka siis on selline nagu vähe komplekssem asi. See on nagu juba mingi segapudru mingitest asjadest. Mingitest erinevatest krõpsudest. Natukene meenutab pitsat. Täitsa hea isegi. Pitsa maitse. Veits pitsa moodi. Millest see tehtud oli? Lillkapsapaprika. Lillkapsas. Seda pole soovitatud, et koos juustega peaks õllega, koos võib-olla küll, koos juustega maksa. India pähkel, sibul, päiksekoetud tomatid, maitse pärmihelbid, muskaat pähkel, sool, mahevärk. See on päris head isegi. See on väga hea. Sa võiks mingit kreemi veel peale panna. Ma söön kreemi, mingisugust pagana lehmakat kreemi ma küll ei saa. See on väga hea. Praegu järjestus on nii, et minu meelest see on kõik see parem. Otsustaks parem. See tuleb praegu teisena. Top 2 on praegu käes. Ma ei tea, kas sinna kaameras näha ka? Kas siin oli juust ka sees või? Maitsepärm oli siin. Maitsepärm tekitab siis juustus maitse. See oli see bataat. Järgmisena võtame siukse asi nagu kõhukas. Kuivatatud mulgipudru ja mulgikapsapudru palanäksid. See poiss, see põnev. See väga põnev. Jällegi samasugused ruudud. Samasugused ruudud on siin. Kõhukas. Ma pean vett võtma. Võtta. Minu lutist. Ma kardan, ma söön kõigiga samast lutist. Okei, mulgipudru näksid. Väga põnev. Jällegi suused kandilised. Mitu asja on sees. Mulgipudru või? Siin on 48% kartulid, hapendatud kapsast 21%, päevalile seemned, sibul, odrahelbed, neitsi oliiviõli jälle. Väga hea. See on hea, aga see pitsa oli ikkagi parem. Sellele võib-olla vales järjekorras sellele nagu maitset natuke puudub, peale seda pitsat. See on siuke
saad ise maitset juurde teha, riputa peale nagu nendele popcornidele mingit soola maitset või asju. Siia sobiks üks juustuvill peale. Jaa, nende saab nagu kreekereid süüa, jah. Aga mis ma lillkapsa kohta tahtsin öelda, et lillkapsa põhjast. Põhjaga pitsa on ka väga hea. Et nisujahu pole üldse kes nii hea, aga tee lillkapsa pöhi selle asemel. Netis on kindlasti neid suuri õpetusi. Väga hea pitsa. Ma ükskord tegin lillkapsa pitsat, aga see lillkapsas läks põlema. No kõrbema täiesti. No see on lihtsalt sinu teema, sa lihtsalt oskad teha niimoodi kõrbema. No praegust on siis nii, et see väekas ikkagi oli kõige parem, see pitsa sarnane lillkapsaga. See oli teisel kohal minu meelest, kuna sellel kõhukal ei ole nagu nii väga maitset, siis see nagu ei nagu kolmandal kohal. Nii, järgmine siis metsaline. Väga hästi sobib praegust siia olukorda. Brokkoli ja hapukapsanäksid. Brokkolid 40%, hapukapsast 20%. Päevalille seemned, sibulat ja värki. See on siis jällegi selline segu, krõvin. Ale tundub ka natuke pehmem. Kuule, kas su vaatajad ei teagi, kes mina olen? See on tähtis. Kui nad ära tunnevad, siis tunnevad. Kui ei tunne, siis tunne, siis on vööras. Kirjutage kommentaaridesse, kes ma olen. Joo. 3 korda ei viga üks arvata. See on nii hea. Minu meelest on nii hea. Natuke liiga heinane on mu meelest. Mulle just meeldib. Midagi teeb ta liiga heinaseks. Hilli küüslak, basiilik. Siin on ülihea järelmaitse. Natuke liiga herbine või siuke heinane on mu meelest. Aga just selline. Heina järelmaitse. Heina järelmaitse mulle meeldibki. Sa olid eelmises elus leht. Heinane järelmaitse. Ma oskan lehma häält hästi teha muidu küll, nii et ma võin tõesti olla eelmises elus lehma. Nii, aga ma arvan, et see läheb siia vahele. Tahan demonstreerida oma lehma hääle. Ei, ärme hakka. Pigem ärme hakka. Ma küll maamees, aga tead igast lehmadega maksa ka semmida. Ma ei tea, kuidas sa arvad, on see kolmandas koht sobib praegu see kolmandal kohal? Mis asi kolmandal kohal? No see, mis on praegu see. See on mul täitsa teisel kohal lausa. Bataadist parem. Mulle meeldib see bataadist rohkem, jah. Oota, siin on 2 metsalist. No neid ongi 2 tükki. No palju õnne, sa oled ühe endal. Mulle maitseski see kõige rohkem. Nad kohe teadsid, et mulle maitseb. Ja, siis loosime välja selle vaatajate seas. Kui keegi on, kes mulle vaatab neid videosid üldse. Nii, aga viimane erinev on mulklane. Kuivatatud porgandi punaveedipeksil. Jällegi siuke tore igile siin peal. Punane, nagu punaveedil on. Mõnus, mis tuleb ära märkida, väga mõnus on avada ka. Tuleb ilusti lahti, mitte nagu mõni pakend, kus kile läheb juppideks ning toredad tükid jälle. On kui aga nüüd ei saa aru, et oleks punaveed. No, on küll see natuke magus veedimik. No, natuke on, aga meenutab midagi muud. Mingi pähkli teema. No niisugune nätska. Nätska on hea. Päevalise seemned, päiksuveetud tomandid, tüümen, rosee, pipar, solm. Mingi pähkli teema siit tuleb nagu läbi, aga päevalise seemned, sul on ka nii-öelda pähklased. Aga midagi nagu meenutab midagi muud, aga mul ei tule kohe ette, mis see muu asi on. No hea on. Ta on päris hea. Ta muksib selle 3. kohalt 4. ma arvan. Minu jaoks. Minu video ma määran kohad. Aga väga hea. Põhimõtteliselt. Ma olen tükk aega mõelnud seda, et pole midagi head soolast snäkkida, et magusad asju on vahepalasid, on ju. Hea oleks 5 korda päevas süüa, on ju. Vahepala 2 ja 4. Tavaliselt on banaan või siis mingid müslibatooniksed. Igast magusad asju on. Aga soolased vahepalasid ei ole. Need on umbes täpselt need soolased vahepalad, mis ma mõtlesin, et peaks ise leiutama. Aga need leiutati moest ära juba jälle. See näitab seda, et idee üksi pole midagi väärt. Väärt on teostus. Ja siin on üks minu idee teostus. Mina pole seda ideed neile andnud. Aga sarnane idee tuleb alati paljudele inimestele.
ja nende teostus on ütleme nii, et 7 kuni siin keskmiselt, 6 kuni 8 punkti, 6 kuni 9 punkti 10. Vendasid asja ma teeksin teistmoodi, aga seda nad võivad mulle siis nii-öelda küsida mu käest, kui nad palkavad mu tootearendajaks. Anyways. No pitsa oma oli kõige parem. Jah, see oli siis väekas. Lillkapsa paprika, näksid? Paprika oli see. Kõige parem. Jah, oli number 1. Me oleme nõus sellega. Jah, see on kõige parem. See on kõige parem. Mõnusalt nätske. Aga samas kui. Ja maitse nüansse on piisavalt palju. Hapukust on taustal. Vürtsi. Vürtsi on. Ja tõesti nagu juustule tummisust, juustusust sellist umaamit on, mis täidab suu niimoodi ära. Mõnusalt. Aga livlikas ja parm teevad siin sõprust. Ära sega neid. Vaband. Tuli vett jooma. Igal juhul soovitame. Jaa. Kes otsib endale soolast vahevala, siis soovitan soojad. Siin need 100 grammi kohta, need toiduasjad, neid polegi peal. Peaks ka olema, palju on palku ja palju mida. Siin sees on 60 grammi. 60 grammi purgis. Praegu ei olegi kursis, kas neil on suuremad purki ka või väiksemaid. Muidugi üks ebamugav asi on see, et nad on nagu teleka ees nosimiseks nagu head. Kui sa tahad võtta nad tööle vahepalaks, siis võiksid ikkagi olla ka sellise nagu müslibaari kujul ka nii-öelda. Et sa saad batoonikusse kotti libistada endale ja siis saad nagu näksida. Jah, aga see kasus siis ongi keskmiselt siis, mis ma ütlesin, 6 kuni 8, 7-8 punkti. Ma arva annan täiusliku enda asjadele. Et 7-8 punkti 10 siin keskmiselt siis. No võib-olla mõnel kuni 9. Aga siis järgmiste siis pakikesteni, mis mulle saadetakse. Ma loodan, et see polegi jäänud viimaseks.